Со нохчийн йозуш йоцучу пачхьалкхан министр дӀаваьлча шолгӀа стаг хилла ву, Жохар веана Ичкерин пачхьалкхехь. ТӀаккха тахана гӀазкхаша дуьйцург вукхара дуьйцучуьнга ладоьгӀча, и Жохар паччахь а хӀоьттина, дӀадоладелчхьана дуьйна дӀа, цкъа цкъа со шух летар вуй, оха шуьца тӀом бийр буй аьлла, гӀазкхашна кхерамаш тийсина а вац. Дейнекега телефон тухуш, цу хенахь хилла волуш волчу Руцкойга телефон тухуш, Хасбулатовга телефон тухуш, цо телефон ца тухуш вуьсуш стаг вацара. ВорхӀазза хьан вола, хьан бахкийта нах, кечам бийр бу аьлла, ворхӀазза тӀекхайкхича, ворхӀазза со вахана цига. Вахча Шахрайла дехьа а ваьлла, чу вуьтуш вацара. А Шахрай министр по национальным вопросам вара цу хенахь. ТӀаккха дукха наха гӀазкхаша уьш тӀом бан гӀерташ бара, террористаш бара, бацара. Нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх цкъа цкъа шена лаа а лууш, оцу гӀазкхийн куьйга тӀе лехна яц. Иза бакъ дац, 300 лет, 200 лет присоединения бохуш дуьйцуш дерш уьш хабарш ду. ТӀаккха шаьш оцу церан куьйга кӀел бахчахьана, хӀора 25 шо, уре тӀехдаьлча 50 шо кхаьчча, тӀемаш беш лелла. Оцу гӀазкхашца и гӀазкхийн татбелла чу баьхкича, оцу гӀазкхех латтал, оцу гӀазкхашна тоххал герз долуш бацара нохчийн. Вайн оцу Москва чу дахана, Россияна тӀекхетта а бохург дуьйцийла а дац. Оццул ницкъ бацара. Оцу Ӏарбойн махкашкахула чекхваларх, аз айдеш, Аллаху акбар олуш, мохь тухуш, тӀемаш беш, и бусулбанаш бацара цу хенахь. Дуьххьара нохчаша Аллаху акбар аьлла мохь тухуш, дуьне а Ӏадош мохь тухуш, нохчаша и дича Дала и гӀазкхий эша а бина, хӀа, хӀара бу шуна толам аьлла хьа а белира вайна. Цхьаъ. Ну, цу тӀекхачале, оппозици ю бохуш, пачхьалкх дӀакхоьччахьана, дийнахь серралц кхоччуш болх бан я и Жохар ца витира, я цуьнан куьйга кӀелахь долу тхо а ца дитира. ГӀалатло йоцуш иза тӀемало вара, гӀалатло йоцуш дуьнен чохь стаг хуьлуш вац. И эвлаяъ вацахь, эвлаяашна юккъехь цхьаъ хилла боху. ТӀаккха дийнахь серралц болх бан вуьтуш вацара. ХӀара иштта дуй, важа вуьшта дуй, хӀара иштта дуй. ТӀаккха и дуьххьарлера 5 сентября по 15 сентября и вай Верховный Совет Чечено-Ингушетии ара а йоккхуш, Завгаев араваьккхича, Завгаев ведда махка тӀе дӀавахча, Жохар цунна тӀаьхьа а вахана, ша валаза дийна ву и Завгаев, цуьнга хатта а мегар ду шуна. ДӀа а вахана, доккхо, хӀун бахьа, хьо а нохчи ву, тхо а нохчий ду. Хьа а волий, оцу паргӀатонан коьрте дӀа а хӀоттий, куьйгалла де, ас дош ло хьуна, суна уллехь болу накъостий, тхо а хьан накъостий хир ду аьлла, оцу Завгаевга аьлла ву Жохар. ШолгӀа, Хасбулатов Руслан туьрмара араваьлча аэропорте цунна дуьхьал ваханарг Саламов Сой ву. Жохар, хьавалаве аьлла, шен оцу президентский дворец чохь стол дӀа а хӀоттийна, шун дӀа а хӀоттийна, и хьаваре хьоьжуш Ӏаш волуш, оппозици, композици аьлла, и хӀун ю ца хууш йолу и нах улле а лелхина, И ца виара, тӀаккха а Жигара цунна дегабаам ца бира. Юха Жигара оццу Русланега а элира: «ДӀахӀотта, хьалхавала, хьо политик хилла а ву. Хьо лахара политик хилла а вац. Хьо учёный ву, дӀахӀотта, со тӀемало ву, тӀемалошца долуш долу гӀуллакх ас лелор ду шуна, дӀахӀоттийша», аьлча, цо даже согласие ца елира цунна. 26-гӀа число. Автурханов. Не Авторханов, а Автурханов. Хьалха а ваьлла. Ноябрь. Уьш чу богӀучу хенахь. 25-го, 25-гӀачу ноябрехь Жигара кабинет министров чохь совещание яра дӀайоьдуш. Уже ша дерриге хууш дара, уьш кхана чу богӀуш буй, ша дерриге хаьара. Жигара элира: «Хьенех, аьлла, ас хӀинца пурба дац аьлла, цо аьлла хиларна цӀераш ца йоху. Хьенех, хьалагӀаттал, хӀун боху?» «Валлахи, биллахи, таллахи», цо обычно олуш Ӏедал дара Жигаран. «Ас шуьга бахам байра, ма кхиссийша и патармаш эрна. Кхана и гӀазкхий чу баьхкича, царна дӀакхосса цхьа патарма а, цхьа снаряд а яц вай. Хьадавало ваха а гӀой, Аушев волче а гӀой, я кумулятивный гранатомёт 100 снаряд я аьлла, цига цхьа стаг дӀавахийтира цо. Важа Моздоке вахийтира цо. ТӀаккха ша уьш дӀасабахийтина ваьллачул тӀаьхьа иштта куьйгаш вовшах а тоьхна. Так, начнём, аьлла, болх болийра Жигара. ШолгӀачу Ӏуьйранна 6 сахьт даьлла хан яра. Массо а юьртара, аьлча санна, кӀентий хьа а баьхкина, шайн кечамаш а бина, шайн йолуш йолу меттигаш дӀа а лаьцна охьахевшина. 7 дала 20 минот йолуш гӀо-гӀо-гӀо аьлла догӀу, кхо стаг ву бохуш йолу и памятник йолчера и гӀовгӀа хьайолаелчи, минутки агӀор Гантемиров вара чу вогӀуш, цу агӀор чу вогӀуш хӀара вара, догӀу Шелара хьабогӀуш, новкъа агӀор хьа чу вогӀуш Хасбулатов вара танкашца. Кхаа-еа агӀор чу богӀуш бара. ТӀаккха чу муха богӀуш бара? Сийсара Жигара аьлла долу цхьаьллиг цхьа снаряд яц бохург, цо шен ловзо езаш йолу ловзар ловза а дина, шайн люкаш дӀа а йиллина, хаза пат хьа чу баьхкира. Момент даьллачу хенахь Жигарас: «Давай!» – аьлла, команда делира. И команда делча царех хилларг вайна дайра. Бакъдерг дийцича, оцу дийнахь доккха а тоьлла кӀентий оцу дийнахь минуткехь йоккха топ дӀа а хӀоттийна. И йоккха топ дӀа а хӀоттийна, и йоккха топ етташ хилла йолу бригадашна юккъера вайна бовза а бевзаш кӀентий бу. И йоккха топ прямой наводкой, кхин и саца ца сацуьйтуш, тӀейогӀуш и танкаш йолуш я юха ца бовлуш, оцара и етташ. Оцу йоккхачу топо прямой наводкой тоьхна, и йоккха топ дегла а эккхаш, виъ стаг, и кӀентий дӀакхелхира цигахь. ТӀаккха Лабазанов ву бохуш, цхьа пелхьо вели. И воь бохуш, гӀазкхийн спецназашца къуша бохуш лелаш волу Лабазанов, на поверку полковник звани йолуш, царна болх беш, гучувелира. ТӀаккха нехан даха а даьхна, коьртеш минуткера оцунна тӀедехкича, круговой, и туннель, йина ялаза туннель яра оццахь, оцу тӀе а дехкина, дӀабаханера уьш, Оцу гӀазкхашна болх беш болу спецслужбаш, цара бен дойла а яцара. ТӀаккха ЖагӀара шаьш вала а волуш, нохчийчуьнан топ ма тохалаш олуш вара ЖагӀар. Нохчийн цӀий деза ду шуна, и вайна оьшур долуш ду шуна нохчий. И билггал царна болх беш вуй хуушехь, тоха ма тохалаш. И вайна цхьа маьӀиг йиссина хир ю шуна, и маьӀиг кега а йина, хьавоккхур, сехьа воккхур ву вай и таг. Ма велаш, шаьш довла а довлуш олуш вара ЖагӀар. Тахана цунах вампир вина, кхидерг дина. ТӀаккха, о, Польшехь, Румынехь, Чехословакехь, советские граждане олу къамел до, кешнаш дохийна, церан советский воинаш кешнаш дохийна бохуш, и хӀуманаш дуьйцу. Царна гӀазкхаша вандалы, это нелюди олу. ГӀазкхел йоккха нелюди шен а яц, хӀунда аьлча вай дохийна 44-чу шарахь. Учтённо хаа а хууш, чурташ гулдина долуш долу чурташ, 37,5 тысяч чурт каш дохийна, вай кешнаш дохийна чурташ дара гулдина. Уьш ша дерриге тӀеоьза а дацара, до вай хин йолчу мемориалан. А неучтённый мел хилла уьш? Вандализм. Вандализм и ю-кх. Вай цӀа даьхкича, вай дайша дина долуш долу цӀенош шайн ду бохуш, вай и совет Ӏедал дӀадоххалц, и цӀено дӀа а хецна, шен долчуьнга дӀа ца луш, шайн ду и цӀенош бохуш, нохчашна дохка а духкуш дӀабахара, чеченцы их убивали бохуш, къамелаш дуьйцу, выкидывали из домов. Бакъ дац иза. Хилла а ю, масийтта случай хилла а хир ю. Но повально и хилла дац. ХӀунда аьлча суна дага а догӀуш, тхуна йовзуш йолчу мечигно шен цӀенош дохка а доьхкина, ас сайн Вольви тӀе а хаийна, Осете кхаччалц дӀа а йигина, цигахь оцу йоккхачу постехь сдать дина, шен ахчанца дӀа а йигина, дӀаяхийтира. ТӀаккха тахана шайгахь екош йолу хӀума йолун дела, ницкъ ша берриге шайгахь бу моьтту царна. Бакъ дац. Тахана хӀокху дуьнен чохь хуьлуш дерг вай хьаьвсича, мехаш дуьйлуш, мохк бегош, цӀераш юьйлуш, ша дерриге иза деш верг мила ву? Адам ду. Оцу адамо деш йолчу оцу вонно луш повод ю Дала таӀзар ду деш. Масийттаза и нах я пачхьалкх кхолла, я и пачхьалкх нисъя дита а ца дитира. И 26-гӀа ноябрь тӀекхаччалц, цул тӀаьхьа вай чартерный рейсаш дӀа а йохуьйтуш, хьакхоьхьуш долчу рицкъано Пятигорскера, Ростовера, Дагестанера, массо а оцу южный агӀор йолчу, къилбехьа йолуш йолчу, мел йолчу республикера нах хьа а оьхуш, кӀиран дийнахь, дийнан колоннами хьа а оьхуш, товараш хьа дӀа а кхоьхьуш, подниматься дан дуьйладелира. Подниматься дан дуьйла ма деллина, эхей, стоять! ХӀорш экономика тоян буьйлабелла. ХӀокхеран экономика тояла ма йолаеллина, кхиберш хӀокхарна тӀаьхьа дӀабаха гӀоьртур ду. Вай и дан мегар дац аьлла, гӀазкхий меттах а бевлла, оцу гӀазкхаша дӀадолийна, Автурханов, Мавтурханов, не Авторханов Ӏабдрахьман аьттехьа а вац шуна царна. Церан гергара а вац шуна, Автурханов бохуш. О, Сухумехь участковый хилла. Ай, Жохарна-м нохчий ша книжкаш тӀехь ма ешшара. ХӀинца уьш бу моьттуш хьавеана волу Жохар, наггахь коьртах ка а тухура Жохара, хӀара дан хӀун ду те олий. Со мича кхаьчча те олий. ХӀокху аса 26-гӀаниг Пробный тӀом хилар предзнаменование яра вайна йинарг. Хьалхе яра иза, хӀунда аьлча и тӀом бола а бина, хьовса а хьовсина, мичахь хӀун ду, муха ду, нохчий летар бу я бац аьлла. Цул хьалха Ош, Фергана, Тбилиси, Баку, Ингушети, и ша йолу меттиг шаьш пропробовать дичи, цхьа де, ши де, тишина, цхьа де, ши де, тишина. Хуьлуш шаьш хьадогӀуш, хӀан, хьерабевлча санна дуьхьал летаберш вайна девза шуна. Царна юккъехь уьш хир бу шуна аьлла, хьан чу балийна бара. Суна дага а догӀуш, цхьана журналисто, иностранный журналисто Жохаровга хаттар дира: «Ой, Россия оццул йоккха йолчу Россия ялхалгӀа дакъа, дуьненан ялхалгӀа дакъа йолуш йолчу Россия чу ларор дуй те?» аьлла. «Ларор ду бохург, это одно, — элира цо. — Я не говорю, что мы победим, но так просто через нас не пройдут. Чеченцы с кровью матери воины. Чеченцы отличные воины. Но если среди чеченцев появляется подлец, то и он козырный», — элира Жохара. Это и козырныйнаш гина бу-кх вайна. Гантемиров, Мантемиров, ша верриге зударий тӀелхаш юхкуш верг, важа, важа, цхьана компани кхетта, бахка а баьхкина, Жохар вохавора. Жохар вацара вохош верг. Дохош дерг нохчийн къам дара. Маршо дӀаяьккхича, нохчийн къам а дуьссийла а яц. Тахана и 26-гӀа ноябрь, тахана а доьдуш ду-кх. Цуьнан тӀаьхье йоьдуш ю-кх. Кхуза Европе хьадаьхкичи а, нохчашна юкъахь маца хилла, беран тӀехула ши стаг вовшах леташ. Нохчашна юкъахь барт хила безара. Оцу 26-чу ноябрехь барт хиллур буй, хир буй, оцу бераш гайта а гайтира, оцу кегийчу наха гайта а гайтира. И кегий нах шайн са ца дезаш бацара, шайн дуьне ца дезаш бацара, шайн доьзал хилахьара аьлла а бацара, саг, сан сайн кӀант, вешин кӀант, оцу Абубакарна вевзаш вара ТӀаир, бархӀ тхан чуьра бархӀ стаг дӀа а вахана, тахана дӀаваьлла ву. ТӀаккха и бархӀ стаг дӀаваларх-м уьш мехий а белла, цхьана чуьра пхиъ леш. Тахана и белла болу и нах, уьш шайна конфеташ йоькъур ю аьлла бахана ма бац иза. Шайна маршо а езан дела, церан наноша, церан денаноша: «Ой, со дӀановгӀа воьду», аьлла, сан сайн кӀант, вешин кӀант тхан нана йолчу чу вахча, «Баба, тхойшиъ дӀавоьду хьуна», аьлла, чу вахча, «Ой, шу шинца дӀавахана вац?» аьллера тхан нанас. ТӀаккха нохчий дӀо и шолгӀа тӀом болочу хенахь, тхан керта ваьхкинера танк, хӀара БТР-ш тӀехь, гӀазкхий а, нохчий а. Нохчашна беттехь кхин, тхан нанас дийцина, Дала декъала йойла, йоцуш ю иза, тхан нанас дийцира, коьртах пасташ йоьхкина баьхкина бара аьлла. ТӀаккха хьа а даьхна суьрташ ТӀаиран, Зелимхин а, вукхеран суьрташ, сайниг суьрташ дӀа а гайтина, хӀорш мичахь бу аьлла, хаьттира боху гӀазкхичо. Тхан нанас элира боху: «А мичахь хила безаш бу уьш?» «Вай, цӀахь бац уьш», аьлча, «Бац, уьш шайн мохк ларбеш бу». Тхан махка веанарг мостагӀа ву. «Выведите, расстреляйте», боху бахара маскис волчу нохчичо. ГӀазкхи полковнико элира бахара, тӀе а таьӀна тхан нене: «Бабушка, не говори, не надо. Скажи, нету их дома, уехали куда-то», али, Ӏад тӀехьа элира бахара. И вай баккхий зударий и хӀуманаш алалур долуш бацара. Тхан нанас «воевал и будет воевать» аьлла дӀадерзийнера, дӀадерзийча, чу йилла аьллера. Оцу гӀазкхи полковнико тӀе а веана, оцу тхан нене аьллера: «Хьайна ур-е оьшуш йолу, ур-е хьайна деза хеташ йолу хӀума хьаэций араяла», аьлла. Араяллера, тхан воккхаволу ваша волчу микрорайоне дӀайоьдучу железная дорога йолчу кхаьчча, ба-ба-ба-ба аьлла цӀенош лелхийтинера. Кхин юха а ца Ӏуьйш дӀаяханера, кхин оцу кертахь ела а ца елли, тхан нана тхан вешин кертахь ели. ТӀаккха цул доккха хӀун ду? Ноябрь баттахь баха, хӀинца кхузахь лелаш бу. Кхуза хьабаьхкина болу нохчий муха хила безара хьуна аьлча, и 26 ноябрь, цул тӀаьхьа тӀееана болу декабрь, цул тӀаьхьа тӀебеана болу ши тӀом, уьш дага а лаьцна, кхуза хьабаьхкина хилча, оцу дайшнанош деша, деша, деша бохуш, оцу дешарна тӀе таӀо безаш бара. Хец вайн социал лур ду бохуш, уьш бан а ца гӀерташ, пайденна кхио безаш бара. ВаллахӀи, биллахӀи, и 26 ноябрь тӀекхачале, борхӀаза оцу чохь переворот а ма гӀертира, цхьаллиг цхьа гӀуллакх а ма ца хилира. Нохчийн къам а нагахь санна, тахана а сама а даьлла, оцу 26 ноябрехь санна, оцу 26 ноябрехь оцу кӀентарша гайтина йолчу майралло и хьалхалера тӀом, шолгӀалера тӀом юха а ма туьйхира. Вайна юккъехь жагӀар буьйцуш болу и хьашт доцу нах хилар бахьанехь, хилларг хилла даьлла, амма вай деша а дешийта дезар, вовшашна юккъехь йолу гергарлонаш чӀагӀдан дезар, вай дайша санна. И дара-кх сан ала лууш леринарг.